Ah, que ne suis-je né beau porteur de houlettes, ou vendangeur foulant la grappe violette. J'aimerais Amintas, ou peut-être Phyllis, ou quelque autre beauté de notre voisinage. Amintas est noirot, mais qu'importe à son âge s'il n'a pas la blancheur des lys. La violette est sombre, et sombre aussi l'airelle, et puis n'importe qui. Pastoureau, pastourelle, dormirait sur mon cœur à l'abri d'un buisson derrière le vieux saule où la vigne fleuronne. Puis, rêveuse, Phyllis me cueille une couronne. Amintas danse une chanson, Lycoris. C'est ici que les sources murmurent, qu'un vieux silence dort sous de hautes ramures et que l'herbe des prés est si douce aux pieds nus. Ici que je voudrais, loin des bruits de la terre jusqu'à la fin des temps, adorer le mystère de ce cher visage inconnu. Mais d'un stupide amour, l'ivresse fugitive, sous le dieu Mars t'enrôle et te garde captive entre les combattants, sous leurs armes d'airain. Toi, loin de ton pays, et tes tièdes épaules, sous les flocons fondants de la neige des Gaules et les brumes noires du Rhin, et sans moi, toute seule, hélas, bise glacée, épargne sa santé si souvent menacée contre un ciel meurtrier, sans moi, qui la défend? Non, je ne puis pas croire à ta folie errante, pourvu que des glaçons la pointe déchirante ne blesse pas tes pieds d'enfant. Non, c'est fini, je pars. Comme toi, je m'exile. Sur le frêle pipeau des pâtres de Sicile, je veux chanter ces vers qu'autrefois j'écrivais. Amour, il vaut bien mieux supporter tes ravages au milieu des forêts, près des bêtes sauvages. C'est pour toujours que je m'en vais. Sur de vieux arbrisseaux, dont l'écorce est plus tendre, je graverai ces vers que tu voudrais entendre. Je graverai ce nom que je chéris toujours. Ces arbres sont petits, petites, l'écriture, mais lorsque le printemps reverdit la nature, ils grandiront. Vous aussi, mes amours. Parfois, m'associant aux nymphes du Ménal, je battrai longuement la forêt hivernale. Nul froid ne me retient, et jusqu'au fond des bois, recherchant le port noir qu'on suit assez brisé, je cerne Parthénios et ses gorges boisées d'un cercle de rauques à bois. Et déjà je me vois sautant de roche en roche. La forêt retentit, la meute se rapproche. J'ai la flèche crétoise aux barbes de métal. Devant le monstre noir, la broussaille s'écarte. Sous l'effort de mon bras, l'arc de corne du Parthe sonne et lance le trait fatal. Comme si de mon mal, c'était là le remède. Comme si le tyran dont la fureur m'obsède, par un cœur déchiré, se laissait attendrir. Les nymphes, ni les vers, plus rien ne m'intéresse. Adieu, chère forêt de Diane chasseresse. Vous ne pouvez pas me guérir. Quand même j'irai boire aux flots glacés de l'Èbre, au cœur des grands hivers où la neige est célèbre, ou si j'allais garder, sous le ciel accablant du torride cancer, mes chèvres affamées lorsque l'écorce craque et tombe consumée du fait de leurs mots brûlants, rien n'y changerait rien. Et nos ruses sont vaines. C'est un poison mortel qui coule dans mes veines. Je meurs inconsolable, ainsi que j'ai vécu, contre le Dieu cruel qui m'a choisi pour cible. J'ai lutté vaillamment. L'amour est invincible. Et c'est l'amour qui m'a vaincu.